Thaís y Michael. Ese bonito amor que Dios puso en el corazón de ustedes es la manifestación del grande amor de Jesús para con la vida de ustedes. Y como ese amor es eterno, vuestro lar ha de brillar y ser la luz como un farol en donde quiera que vos estés. Toda gloria a Jesús. Your eyes are searching the earth. The groom's eyes are searching for her. You're looking for heart's eyes to see what you're worth. The treasure of de vocês possa dar muitos frutos. Vocês serão uma bênção, um instrumento como casal nas mãos do Senhor cada vez mais. Declaramos vocês casados. Aleluia! Todo direito pode beijar a noiva.